31 de diciembre de 2011. Estamos a ley de 5 minutos para despedir el año. Mi pelo no se ve muy bien, pero whatever. La gente no escarmienta. Están tirando tiros. Escucha. This is just outside my door. Cabrón, en serio. Quieren matar a alguien, quieren matar a alguien. Quieren salir los anuncios. Es que una cosa contigo que salen todos los Estados Unidos, A ley de 5 minutos, así, a ley de 5 minutos y la gente está pegando tiros. Es algo inconcebible, yo no entiendo tanta campaña. Escucha clarito. todo el mundo pegadito, alejando de la ventana. Sí, hágase para acá. Esto es el episodio. Mira. Bobo, eso fue. No, mis tenis no, los tenis no, encima de la cama no. Eso es un rifle. Ese es un rifle. Dale. Pero ya no. Lo sé, loca. Y no puedo creerlo. Ya, échate para acá, vamos para acá. Bicho, yo me voy para acá. Mira que Felicidades. ahorita los tiros. Oye, los tiros. Yo los quiero abrazar. Es como las películas. Si no escuchamos, Mira, yo no sé, deberíamos meternos en el pasillo, de verdad, yo no confío en ningún ángulo. aquí de este lado no va. Bebé, aquí está Covadonga. Yo creo que tenemos a Covadonga. Está allá. No, Covadonga está acá, papá, para el expreso. Que nos vamos para el pasillo. Yo estoy más seguro en el pasillo. Oh my God, ¿en serio? Como Charlie. Y 2 pistolas en las manos y 5 granadas en el bolsillo. Bueno, estamos en el pasillo todo el mundo, no hay espacio para Nando. Ya no se jodió. Yo estoy bien aquí. Es que en el pasillo no hay ventana, no hay nada. Estoy bien segura aquí. ¡Cierra la puerta! Mentira. Ok, mi gente, esto es una despedida de año boricua. Para el que no lo sepa, estos son todos los años. Pero hacen como par de 3 despedidas atrás. Que prenda la luz que no me veo. Hacen como. Hace lo más dramático. Hacen como 3. Hace como 3 despedidas de año atrás. No se escuchaba tantos tiros.